O khajani takhuk tei bukhuk song haino hai lamsogo chini o Tiprasa Time News ni mwkhang twi o Khowai Tolai Sikor o Twisa Rangchak kamini o Dinesh Debbarma ni sak hamya sal kwdwngma romwi o hai khe ba 5 bosor romwi je bini sak hamya thongoro khiklai torna nangkha. Phiya ba sak ham nogo thangwi sak hamnani muchungwi tong phano nogo chukjani bagwi, nogo chanani mairung kwrwini bagwi phiya ba thongoro no khiklai tornani nangkha. Phiya ba bini thik bwsa khoroknwi tongo. Phiya ba bwsano porina muchungwi tong phano khata, kolom, bag kunu phano pai riwi maliya. Nogo chukyani bagwi, nogo chanani mairung kwrwini bagwi. Phiya ba tabuk Tripura hasteni kha gwnang maya gwnang rokno Dinesh Debbarma chubachu sannani nangkha. Phiya ba o Dinesh Debbarma ni sak hamya hinkhe yathek yak bor maya, tei hai khe ba bisnani kutulwi maliya, hai khe ba tei mokol nukliya. Phiya ba thik tabuk Rita Debbarma Tripura hasteni kha gwnang maya gwnang tei bubagrano chubachu sannani nangkha. Tei Dinesh Debbarma sakha je Tiprasa kha gwnang maya gwnang rok khoksa khoknwi khe phano chubajabaidi tei bubagrano sankha. Omono nugwino tongwi maliya tini Tiprasa chubanai jotono group rok hinwi. Jotono bini bagwi khoksa khoknwi khe chubalainai hinwi tini bai 5 din romwi chubachu khagwi tongkhu. Tini khakjakha Uttor Maharanipur o. Satungni jorao phano ogo mai kwrwi khaiwi aswk hachal mai himwi lengmano lengo hiya kwrwi. Kwchangmani jorao phano phiya ba kwchangmano kwchango hiya kwrwi. Phiya ba Dinesh Debbarmani sak hamyano do treatment khlai mano. Hai khe ba sak ham nogo da talangwi bono sak ham riwi riwi mano hinwi. Dinesh Debbarmani je o kwpalni jwngjalno na kisa se katri mano hinwi. Phiya ba Dinesh Debbarmani bagwi bazar bazar thangwi tei hai khe ba set jekunu nok brum brum thangwi lukurokni thani o khoksa khoknwi khaiwi hai khe ba je lukurok chukmani no tini swijor twi donation khakjagwi no tongkhu. O group ni bisingtwi manjakha Tiprasa chubanai jotono group ni wngwi o MR Tuition Debbarma hai khe ba mwchang tei chini bukhukjwk borom gwnang Swapna Debbarma tei hai khe ba Anjana Rupini hai khe ba tei Sabira Rupini. Borok bo ogo mai kwrwi khaiwi phiya ba aswk hachalni thangwi, aswk hachalni thangwi phiya ba Dinesh Debbarma no chubawi da sak ham nogo twlangwi mano hinwi tini se jora twi khaiwi ongkhorlaino tongkhu Tiprasa chubanai joto norok. Phaidi hinkhe norok bo khoksa khoknwi khe je kha gwnang maya gwnang Tiprasa rokni jotonino chubachu nangwi tongo. Dinesh Debbarmani sak hamya treatment khlainani bagwi Tiprasa chubanai jotono group rok chubama hai khe phaidi norok bo chubadi. Ang screen o riwi rinai QR code. Tei Dinesh Debbarma no norok chubanani bagwi norok jotono chubana nungjabani naitoni choya kwrwi chini Tiprasa Time News ni bwkhak twi phaidi hinkhe chwng o mangpili rokno nainai lainai. Hambai do kaki. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok ha banta mango. Chwng tini pale mole sukphai.